Jan Kochanowski, Tren piętnasty. Erato złotowłosa, i ty wdzięczna lutni, skąd pociechę w swych troskach biorą ludzie smutni. Uspokójcie na chwilę strapioną myśl moje, Póki jeszcze kamienny w polu słubnie stoję, Lejąc ledwie niekrwawy płacz przez marmur żywy. Żalu ciężkiego pamięć i znak nieszczęśliwy. Mylę się? Czyli patrząc na ludzkie przygody, skromniej człowiek uważa i swe własne szkody? Nieszczęsna matko, jeśli przyczytać możemy, nieszczęściu, co przez głupi rozum swój cierpiemy. Gdzie teraz twych siedem synów i dziewek tak wiele? Gdzie pociecha, gdzie radość i twoje wesele? Widzę czternaście mogił, a ty nieszczęśliwa i podobno tak długo nad wolą swą żywa obłapiasz zimne groby, w których, ach niebogo, składłaś dziateczki swoje zagubione srogo. Takie więc kwiaty leżą kosą podsieczone. Albo deszczem gwałtownym na ziemię złożone. W którą nadzieję żywiesz? Czego czekasz więcej? Czemu śmiercią żałości nie zbywasz co prędzej? A wasze prędkie strzały, Albo łuk, co czyni niepochybny ofebę I mściwa bogini, Albo z gniewu, bo winna, Albo więc z lutości dokonajcie przeboga jej biednej starości. Nowa pomsta, nowa kaźń, hardą myśl potkała. Dziadek płacząc obę sama skamieniała. I stoi na sipylu marmur nieprzetrwany. Jednak i pod kamieniem. Żywią skryte rany, jej bowiem łzy serdeczne skałę przenikają i przeźroczystym z góry strumieniem spadają, skąd zwierz i ptastwo pije, a ta w wiecznym pęcie tkwi w rogu skały wiatrom, szalonym na wstręcie. Ten grób nie jest na martwym, ten martwy nie w grobie. Ale samże jest martwym, samże grobem sobie.